Mae eisiau bod yn gynedrol allan. Hawliau! Beth ydy ben y swydd sy'n athrawi ti wneud i byd y werth? Esgus swydd sa ti? Wel, licen i ofyn i chi, Pobl Cymru, beth i chi'n meddwl am y swydd te? Beth offech chi weld fi wneud? Pobl yn cynnig bethau. Pobl yn cynnig bethau dwyieithog yn bob man. Beth am y cwmnïau prifet mae gyda ddim a gorfodi nhw i wneud bethau'n Gymraeg ydyn? Maen nhw'n cwmnïau prifet ac i ni yn anodd Ceri Davies, Ysgol Gyfyn Penglais, a Siona Thomas, Ysgol Uwchradd St Thomas Jones, Ugain Llwyfan ar y fris os gwelwch yn dda. Ond gallai ddim a gorfod, dewch na fos, dewch ma nawr. Gallai ddim gorfodi cwmnïau prifet, maen nhw'n cwmnïau prifet. Gallai ddim gorfodi nhw i wrtho'r Gymraeg. Gallai lan iddyn nhw beth maen nhw'n wneud yn ei busnes unan. Cyfiawnder i'r Gymraeg. Mae Tesco newydd cyhoeddi'n llynedd bod wedi gwneud o'r elw mwy eriod. Pam nathon nhw cynnig gwasanaeth cyflawn Cymraeg? Na beth eisiau? Ond mae fe'n gwmni prifet allan. Twmod yr holl busnes maen nhw'n gweud dylen ni ela pobl i ddysgu Cymraeg. Wel, na chi nonsens nawr, ynddo fe? Trwt o llai i weith o bobl bod nhw'n goffa mynd i ddysgu Cymraeg. Mae rai yn cael ein anodd ddysgu Cymraeg allan. Mae hynna'n esgus gweld, mae'n integreifio nhw yn y gymuned, cael nhw i lwyno Cymraeg yn ei siopau i gyd. Maen nhw yn y sector brifet, right? A mae fyny iddyn nhw beth maen nhw'n moyn wneud yn ei swyddi nhw. Na pan bod nhw'n galw nhw'n brifet fyny. Doedd ddim busnes i fi fyny ymyrryd. Na gyd oedd yn fet i Carwyn di gweithio fi wneud, yw wneud tipyn bach yn joio. Enjoyo. Ond y gyd bydda i yn neud. Neud gymaint a byddai'n gorfod neud i gadw pawb yn apus a enjoyo ni na. Ti fod yn ei gorfod ti fai mas o'r ffordd. Ero ma. Ti wedi cael llawn bolad esgusodion di. Comisiynydd ar gomisiwn wyt ti. Mae eisiau rhywun sy'n gwybod beth maen nhw'n neud. Rhywun sy'n berson yn ymlaen. Rhywun sy'n weld am sefyll lan. Rhywun sy'n weld am sefyll lan. A helio'r cwmnïau preifet. Na wyt ti eisiau? Dim rhywun. Neu asgwrn cyrraedd. Di hwnna ddim gwerth. Pwy gawn ni fel Comisiynydd Iaith? Pwy fydd yn Comisiynydd Iaith newydd ni? Beth am ti? Fi? Wel, gallwn ni wneud job i'n gwell na beth, a beth? Pamlai, na i ddechrau ar fi ti. Beth ar i ti? Yn ti'n mynd o'n styd a dwylu nawr gyda ti'n Comisiynydd. Beth am Comisiynydd Iaith Pobl Cymru? Bydd yn sicrhau Gymraeg i bawb. Bydda i, fel Comisiynydd Iaith Pobl Cymru, yn sicrhau hawliau clir i wasanaethau Cymraeg. Byddai'n ymchwilio i gwynio'n mi derbyn a cosbi pob un sy'n ymhosbi'r Gymraeg. Byddai'n amddiffyn hawliau pobl yn hytrach nag elw'r cwmnïau mawr sy'n fod barod i wneud i helw yn Cymru. A bydda i yn cael apwyntio gan gynrychiolaeth trwy'r bleidion. Na beth eisiau o Comisiynydd, rhywun sy'n a'r bobl. Felly dechreuwn ni arni nawr. Mae boots yn Abereiron, i ni wedi cael sawl coen a boots. Pwy sy'n moyn y gyda fi i weld boots a i roi yn neges iddyn nhw bod nhw ddim yn cynnig gwasanaeth Cymraeg cyflawn a bod angen newid. Gawn ni ddiolch actorion ac i'r Comisiynydd Iaith newydd a'r hen Comisiynydd yn ei wasanaeth. Os ydych chi am fynd i Abereiron ac i boots, dref draw i babell y gymdeithas mi drefno ni ffordd draw i chi. Diolch yn fawr iawn chi am eich gefnogaeth. Mae'n bwysig iawn bod ni'n trio cryfhau'r mesuriaeth fel bethedig sydd gyda ni ar hyn o bryd. Mae nhw'n cryfhau'r mesuriaeth, ond mae rhan o'r fe yn syrhaeth iawn i Ysgol Uwchradd Brynelian, Ysgol Uwchradd Howen, ac Ysgol Uwchradd Carinion, i gofrestru gan Llwyfan nawr os gwelwch yn dda. Ysgol Uwchradd Brynelian, Ysgol Uwchradd Howen, ac Ysgol Uwchradd Carinion, i gan Llwyfan nawr os gwelwch yn dda. Codi'n lleisiau, a mae rhaid ni drio newid y mesuriaeth mae i fod yn rhywbeth sy'n rhoi sail cryf i'r Gymraeg yn Cymru. Mae e'n un ffordd o ni allu gallu ddarboneidio'r Gymraeg yn Cymru. Os ni o'n ddifri amdano'r peth, byddai'n llywodraeth stopo defnyddio geiriau dwyieithog heb bod nhw actually mynd i wneud rhywbeth amdano'r
camcorder a trio cyfiawnhau y briwsion maen nhw'n rhoi ni. Felly dewch gyda ni i helpu ni ar wyf fath o ddeiseb i gryfhau'r mesuriaeth. Dewch gyda ni i Abereiron, mae'r Comisiynydd yn dechrau ymchwiliad yn bwts yn Abereiron, a dewch i rannu ym Mhorthmadog